Imagine un ciel immense et paisible, teinté de bleu lavande et de reflets dorés. Là-haut, bien au-dessus des toits, au-delà des collines et des rivières, flotte un monde que peu de gens connaissent. Un monde si léger, si doux, qu'on pourrait croire qu'il n'existe que dans les rêves. C'est ici que vit Ibo, un vieux berger à la barbe de brume et aux yeux couleur d'étoiles. Il ne garde pas des moutons ordinaires, ces moutons sont faits de nuages. Blancs comme la neige du matin, silencieux comme le souffle d'un secret. Il ne bêle pas, non, il fredonne. Une mélodie si douce qu'elle berce le vent lui-même. Chaque nuit, quand le monde en bas s'endort, Ibo se lève. D'un geste lent, il ouvre un grand carnet relié de fils d'argent. À l'intérieur, des noms, des enfants, partout dans le monde. Ce soir, un nouveau nom s'y inscrit doucement, comme tracé par une plume invisible. C'est le tien. Ibo soupire tendrement. Il sait, tu dors mal ces derniers temps. Alors, ce soir, il choisira un rêve très spécial, un rêve plus tendre que la lumière de la lune. Et pour l'apporter, il désigne un petit nuage encore un peu hésitant, les boucles vaporeuses frémissantes d'excitation. « Nouma », murmure Ibo. « Ce soir, c'est ton tour. » Dans l'étable suspendue au fil du vent, les moutons nuages somnolaient doucement. Leur laine oscillait comme des nappes de brouillard caressées par une brise lente. Tout sentait le miel tiède, la lavande et une goutte de sommeil ancien. Nouma, le plus jeune, n'avait jamais quitté l'étable. Il était minuscule encore, rond comme une pelote et curieux comme l'aube. Tandis que les autres ruminaient des rêves passés, lui ouvraient grands ses yeux, deux perles grises pleines de questions. « Nouma, approche », dit Ibo d'une voix si calme qu'elle aurait pu endormir une tempête. Le petit nuage trottina, ses pattes ne faisaient aucun bruit sur le sol fait de plumes célestes. Ibo lui montra le carnet. Le nom brillait encore, ton nom. Ce soir, tu porteras ce rêve. Il est fragile, doux, un peu triste peut-être. Il a besoin de chaleur, d'un souffle léger. Nouma trembla, pas de peur, d'émotion. C'était la première fois qu'il descendrait vers la terre, vers toi. Le vieux berger enroula doucement une écharpe de vent autour de lui. « Rappelle-toi », murmura-t-il. « Tu ne dois pas réveiller, seulement effleurer. Et puis, quand l'aube viendra, reviens, avec un morceau du rêve encore sur ton dos. » Nouma hocha la tête, ses petites oreilles frémissaient. Il sauta doucement et le ciel l'engloutit. Le monde d'en bas approchait. Les lumières devenaient plus vives, les sons plus rares. Une ville endormie, un toit silencieux, une fenêtre entr'ouverte. Et dans ce monde, une seule chose comptait pour Nouma, le cœur d'un enfant, le tien. Mais avant d'arriver, il lui faudrait traverser le ciel. Et le ciel, cette nuit-là, était plein de voyageurs. Nouma descendait lentement, pas en chute, non, en glissement doux comme un soupir qui s'étire dans l'air. Autour de lui, la nuit s'étendait comme une mer calme, ponctuée de lumières flottantes, de chuchotements invisibles, de soupirs oubliés. Puis, un son, très doux, presque inaudible, comme une harpe faite de gouttes de rosée. Sur une étoile filante, aux reflets argentés, une chatte des astres glissait doucement entre les nuages. Son pelage était fait de poussière d'étoiles et de silence. À son cou pendait un petit grelot, mais il ne sonnait jamais, il vibrait. Elle sourit à Nouma en passant. « Première traversée ?» demanda-t-elle avec un clin d'œil. Nouma hocha timidement la tête. « Alors prends garde au vent renverseur », murmura-t-elle. « Et n'oublie pas, même les rêves les plus doux peuvent pleurer parfois. » Elle s'éloigna, laissant derrière elle une traîne de musique légère.
Peu après, Numa croisa un bateau de sable. Ses voiles étaient tissées de fils de sommeil et son mât chantait doucement sous la brise lunaire. À bord, une vieille femme, aux mains ridées, lisait un livre ouvert, mais vide. « Tu viens livrer un rêve ?» demanda-t-elle. « Oui, » répondit Numa. « C'est mon tout premier. Alors laisse-toi porter. Le ciel sait où aller. Et souviens-toi, les rêves ne se forcent pas. Ils se déposent comme un baiser sur le front. » Numa sourit. Il se sentait moins seul maintenant, et alors qu'il pensait avoir vu tous les merveilles de la nuit, quelque chose dansait devant lui. Une libellule de lune, fine et translucide, volait en spirale. Son corps brillait comme du verre mouillé. « Toi aussi, petit nuage ?» lui lança-t-elle d'un ton rieur. « Oui. Tu vas où? »« Partout. Nulle part. Je suis une étincelle dans les songes. Mais toi, tu as un but. Un nom, une mission. » Elle tourna une dernière fois autour de lui, effleurant son flanc d'un toucher si doux qu'il frissonna. « Bonne chance, Numa. » Et elle disparut, fondue dans un éclat de lumière bleue. Numa, seul à nouveau, mais le cœur empli, reprit sa descente. Bientôt, tout en bas, une maison, un toit, une chambre, une respiration tranquille, toi. Il était presque arrivé. Numa sentait que l'air changeait, moins léger, plus dense. Le ciel se faisait plus sombre, plus intime, plus près du monde. Sous lui, des toits assoupis s'étendaient comme des collines de velours. Des cheminées fumaient doucement, des rideaux bougeaient à peine. Tout semblait retenu, comme un monde suspendu dans un souffle. Il reconnut ta maison sans qu'on la lui montre. Elle brillait d'une lumière différente, une lumière intérieure, une fenêtre entr'ouverte. Un murmure d'air tiède s'en échappait. Il s'en approcha, le cœur doux et battant. À l'intérieur, tout était calme. Un lit, un oreiller, un corps endormi, les bras autour d'un coussin, un visage paisible. Le tien. Numa n'osa pas entrer tout de suite. Il se posa d'abord sur le rebord de la fenêtre et observa. Il vit les livres à moitié ouverts, les jouets oubliés sur le tapis, un verre d'eau à moitié vide. Et sur la table de nuit, une veilleuse éteinte. Il inspira lentement, même s'il n'avait pas de poumons, juste pour ressentir, pour se rappeler ce que c'était, l'air du monde d'en bas. Puis, sans un bruit, il glissa à l'intérieur. Il flotta au-dessus de toi, sans te toucher. Son corps vaporeux se courba doucement comme une étole de brume. Il se posa sur ton front, tout doucement, à peine un frôlement. Et là, il ferma les yeux. Sa laine se mit à luire d'un éclat doux. Un brouillard tiède s'éleva, invisible et léger. Il sentait la vanille, les vieux livres, les rires oubliés. Le rêve commençait. Pas un rêve banal, un rêve tapis, un rêve cocon. Tu t'envolas, loin du lit, loin de la pièce. Ton esprit s'ouvrait comme une fleur de nuit. Et Numa te suivait. Tout était doux, pas flou, mais léger, comme si le monde se souvenait d'un chant ancien. Tu étais là, mais plus dans ton lit. Tu marchais sur un sentier fait de mousse flottante. Sous tes pieds, rien, ou peut-être tout, des plumes d'air, des murmures de ruisseaux suspendus. À tes côtés trottinait Numa, plus petite encore dans ce monde de rêve. Ses boucles de nuages se teintaient d'or pâle, comme baignées dans le lever du sommeil. Devant vous s'étendait un paysage impossible. Des îles dans le ciel, portées par des racines invisibles. Des montagnes qui chuchotaient, vraiment à voix basse. Elles se racontaient entre elles des contes de géants endormis. Des arbres retournés poussaient vers le bas, les racines dans les étoiles, et les feuilles baignées dans des étangs suspendus. Tu ris, c'était un rire sans son, mais plein de lumière. Numa s'élança,
bondissant de nuage en nuage. Chaque saut dessinait des volutes qui devenaient papillons de brume. L'un d'eux se posa sur ta joue, il sentait le sucre chaud, la mémoire d'un gâteau d'anniversaire. Au loin, une lumière, une prairie. Mais pas comme celle qu'on connaît. Le sol y était fait de laine, douce comme un plaid d'hiver. Les fleurs étaient tes lanternes, elles respiraient doucement, éclairant chaque pas. Des silhouettes passaient parfois au loin, calmes, paisibles. Elles semblaient rêver elles aussi. Peut-être étaient-ce d'autres enfants, peut-être juste des souvenirs. Le rêve ne dit jamais tout. Tu t'allongeas dans l'herbe mouton, elle se serra contre toi comme une couverture vivante. Et là, Numa vint se blottir contre ton flanc. Il ferma les yeux, et de lui, encore, monta cette brume chaude, cette magie légère. Tu étais loin, tu étais en paix, et le monde réel n'était plus qu'un écho lointain, un murmure à travers 1000 voiles de coton. Le temps n'avait plus de nom. Peut-être s'était-il endormi lui aussi. Tu flottais entre veille et rêve, dans un monde fait de soupirs doux et de lueurs vacillantes. Tout autour de toi, le sol respirait. Oui, doucement, un va-et-vient calme, comme si le monde lui-même dormait sous une couverture invisible. Numa marchait à tes côtés, mais il ne marchait pas vraiment. Il glissait. Sa laine captait la lumière comme une mer de givre. Chaque pas traçait une ligne de silence dans l'air. Vous étiez arrivés dans la plaine au murmure. Un lieu que seuls les rêveurs au cœur paisible pouvaient atteindre. Ici, les arbres n'avaient pas de feuilles. Ils avaient des clochettes de verre à la place. Et chaque fois que le vent soufflait doucement, ce vent si particulier qui ne souffle que dans les rêves, les clochettes tintaient, pas fort, pas comme des cloches, plutôt comme le tintement d'un souvenir trop ancien pour avoir des mots. « Tu entends » dit Numa sans bouger la bouche. Dans ce monde, les paroles n'étaient pas toujours nécessaires. Tu entendais dans ton cœur. Ce sont les rêves passés, ceux que tu as déjà oubliés. Ils ne disparaissent jamais vraiment. Ils attendent ici. Tu levais les yeux. Et oui, dans le balancement des branches, tu sentais quelque chose. Une odeur de chocolat chaud. Une étoile en papier que tu avais autrefois collée sur une vitre. Une voix, peut-être celle de quelqu'un que tu avais aimé et oublié. Tout revenait, mais sans tristesse, juste comme une brise douce dans le dos. Tu marchais encore, Numa à tes côtés, et dans l'air flottaient des mots sans voix, des images sans forme. Un jardin que tu avais inventé un jour. Un dessin fait au coin d'un cahier. Un souhait silencieux. Tout cela vivait ici, dans la plaine au murmure. Et toi, pour un instant, tu en faisais à nouveau partie. Plus loin dans la plaine, la lumière changeait. Elle devenait plus dorée, plus dense, comme si l'air était fait de miel tiède. Le ciel au-dessus n'était plus noir. Il avait pris des teintes de violet profond, avec des éclats de rose anciens, comme un soir qui ne finit jamais. Autour de vous, de petites lueurs commençaient à apparaître. Pas des étoiles, pas des lampes, des lucioles, mais pas comme celles de la terre. Celles-ci étaient faites de mémoire, de petits souvenirs tendres en vol. L'une d'elles se posa sur ton épaule. Elle brillait doucement et quand tu la regardas de plus près, tu vis une image en elle. Une paire de bottes rouges, pleines de boue, devant une porte entr'ouverte. Tu ne te souvenais pas immédiatement, mais en la regardant, tu ressentis la pluie sur ta peau et le rire d'un jour lointain. Une fois, tu avais sauté dans une flaque. Tu avais ri fort, et quelqu'un avait ri avec toi.
Une autre luciole vint danser devant ton nez. Elle contenait le goût d'un fruit oublié, sucré, juteux, un peu collant. Tu avais mangé ce fruit un été, les pieds nus sur l'herbe. C'était simple, c'était tout. Numa observa les lucioles avec gravité. Pour lui, c'était une première aussi. « Ce sont des morceaux d'enfance, » murmura-t-il. « Pourquoi sont-elles là ?» demanda-tu sans parler. Il sourit sans bouger. « Parce que tu rêves vrai, maintenant. » Les lucioles tournoyaient autour de vous. Elles n'éclairaient pas vraiment, elles réchauffaient, comme si chaque souvenir, aussi petit soit-il, était un feu de camp pour l'âme. Là, au milieu de ce balai léger, tu fermas les yeux. Et pendant un moment, très doux, tu ne pensas plus à rien, juste à respirer. Et Numa, toujours là, veillait. Le rêve t'avait porté si loin, et pourtant, rien ne semblait pressé. Le temps lui-même s'était endormi à tes côtés. Lorsque tu ouvris les yeux à nouveau, tu étais allongé sur une colline de velours, tout ondulée et tiède. La terre sous toi respirait à un rythme lent, profond, un souffle ancestral. Autour, des collines semblables s'étendaient, toutes couvertes de cette herbe douce, faite de laine, de cendres chaudes et de silence. Au sommet de chaque colline se tenait un rocher noir, pas menaçant, plutôt sage. Ils ressemblaient à des dormeurs assis, penchés un peu en avant, comme s'ils écoutaient la terre. De chacun d'eux montait un son très bas, très long, un genre de ronronnement minéral. « Ce sont les anciens » chuchota Numa. « Les anciens quoi ?» Personne ne sait, mais ils rêvent, eux aussi. Et parfois, leurs rêves glissent jusque dans les tiens. L'un des rochers te regardait, ou du moins, tu le sentais. Et alors, une image te vint. Pas une image de ton monde. Une image étrangère et pourtant familière. Un ciel bleu qui ruisselait à l'envers, des oiseaux qui chantaient sous l'eau et une porte flottant entre deux éclats de lune. Tu ne savais pas d'où cela venait, mais tu souris. « Ils partagent » souffla Numa. « Pourquoi » Parce qu'ils savent que chaque rêve nourrit un autre. Même un tout petit rêve, s'il est doux, peut faire naître des mondes entiers. Tu caressas l'herbe et sentis qu'elle vibrait doucement sous ta paume. Tu n'étais pas seul. Tu ne l'avais jamais été. Là-haut, dans le vrai monde, tout était silencieux. Mais ici, tout parlait. À voix basse, dans le langage oublié des choses endormies. Et toi, tu comprenais. Lorsque tu te relevas doucement, la colline te souffla un dernier mot que tu ne compris pas tout à fait. Un mot doux, long, fait de vent et de mousse. Tu suivis Numa à travers un petit sentier bordé de pierres claires comme du lait refroidi. Chaque pas faisait bruisser la lumière, comme si le sol lui-même soupirait d'aise à ton contact. Devant vous s'ouvrit une clairière, et au centre, un lac. Mais pas un lac comme les autres. Sa surface était si lisse, si profonde, qu'elle n'était plus un miroir. Elle était une porte, et ce qu'elle montrait n'était pas ton reflet. Au lieu de toi, tu vis un enfant plus jeune, assis sous une table, les genoux repliés, les mains pleines de miettes de biscuits. Il pleuvait dehors. Il faisait sombre, mais l'intérieur était chaud. Tu te souvins. Pas d'un jour précis. D'un sentiment, être caché, à l'abri, écoutant les gouttes tambouriner la vitre comme une chanson secrète. Tu t'agenouillas au bord de l'eau. D'autres images y dansaient. Une main qui tenait la tienne très fort dans la foule, un cahier gribouillé jusqu'au bord, un rire oublié, un regard qui t'avait fait croire que tout irait bien. Le lac ne ment pas, dit Numa. Il montre ce que le cœur n'ose plus dire à la mémoire. Tu fermas les yeux. Et dans l'obscurité de tes paupières, le lac s'infiltra doucement. Non pour faire mal, pour rappeler, parce que parfois,
Les rêves viennent nous aider à nous souvenir tendrement de ce qu'on croyait perdu à jamais. Une larme glissa, peut-être, mais elle ne pesait rien. Elle se dissout aussitôt dans le rêve. Et Numa, tout contre toi, était devenu presque transparent, comme s'il s'effaçait pour te laisser toute la place. Et pourtant, tu le sentais plus proche que jamais. Quand tu ouvris de nouveau les yeux, le lac avait disparu. À sa place, une passerelle suspendue, faite de fils de lumière tressés, ondulait doucement entre deux pans de ciel. Sous elle, le vide, mais un vide rassurant, tiède, presque moelleux. « C'est le passage », murmura Numa. « Vers où ?»« Vers le cœur du rêve. » Tu n'eus pas peur. Ici, on ne tombait pas. On flottait. On avançait avec le souffle. Tu posas ton pied sur la passerelle. Elle vibra, mais ne fléchit pas. Comme si elle reconnaissait ton pas, ton poids, ton histoire. À chaque pas, un souvenir léger s'élevait. Pas des souvenirs nets. Des souffles de moments. Une odeur de peinture sur les doigts. Un éclat de rire sur un toboggan rouillé. Une nuit sous un drap. Lampe de poche en main, livre ouvert. Il te frôlait. Il ne restait pas. Mais chacun déposait en toi un grain de quelque chose, de calme, de paix. Numa suivait sans bruit. Parfois il fermait les yeux, comme s'il écoutait une musique que toi seul ne pouvais entendre. À mi-chemin de la passerelle, un arbre flottant vous attendait. Suspendu dans le vide, ses racines s'étiraient vers le bas comme des cheveux d'argent. Ses branches portaient des clochettes d'encre, et chaque fois que l'une vibrait, une phrase apparaissait dans l'air. Pas écrite, pas parlée, juste ressentie. Tu es plus que ce que tu crois. Rien n'est perdu, tant que tu te souviens doucement. Même les silences ont des histoires. Tu ne comprenais pas tout, mais ton cœur, lui, avait compris. Et alors que tu passais sous les branches, une clochette t'effleura. Tu sentis une chaleur dans la poitrine, comme un câlin invisible. Et la passerelle se poursuivit vers un autre pan du rêve, plus profond encore. Et Numa, toujours là, murmurait maintenant, très bas. On s'approche. La passerelle s'effaça derrière toi. Tu n'entendis pas sa disparition. Tu la sentis. Comme un livre qu'on referme doucement, sans bruit. Devant toi s'ouvrait un jardin suspendu, posé sur un nuage qui respirait lentement. Mais ce jardin n'était pas fait de fleurs, il était fait de sons endormis. Les feuilles des plantes étaient en forme d'oreilles, de grandes, de petites, de pointues, de rondes, et elles tendaient l'écoute vers le ciel, vers la terre, vers toi. Chaque pas que tu faisais dans ce jardin réveillait une voix douce, longtemps oubliée. Une voix familière d'abord. Quelqu'un qui t'appelait tendrement avec un surnom que tu n'entendais plus depuis longtemps. Puis une autre, un éclat de rire étouffé dans un pull, un chuchotement sous une couverture au cœur d'une nuit d'hiver, une chanson fredonnée sans parole, juste pour calmer, pour border. Tu t'arrêtas. Tu n'osais plus avancer, de peur de tout faire fuir. Mais rien ne fuyait. Les sons restaient, ils t'entouraient comme une mousse chaude. Numa s'était assis dans l'herbe faite de son rond. Il te regardait sans rien dire, mais son regard disait « Écoute, juste écoute ». Alors tu fermas les yeux, et tu entendis autre chose. Toi-même, pas ta voix, ton souffle, ton rythme, ton silence à toi. Le battement ancien, le premier, celui que tu portais depuis toujours. Tu ne savais plus si tu étais éveillé ou endormi. Mais tu étais là, entouré de ce jardin qui écoutait même les choses que tu ne savais pas dire. Et dans cette écoute, tu te sentis entier. Numa se leva, doucement. Il frotta sa tête vaporeuse contre ton bras.
Il est presque temps, murmura-t-il, et au loin, le rêve s'ouvrait encore. Le jardin s'éloignait doucement, comme une mélodie qui s'estompe sans jamais vraiment finir. Tu suivais Numa, et chacun de ses pas laissait dans l'air une traîne de lumière douce, comme si ses sabots traçaient des lignes de sommeil. Devant vous se dressait quelque chose de nouveau. Une porte, mais ce n'était pas une porte ordinaire. Elle n'avait ni poignée, ni serrure. Elle était faite de velours bleu nuit et semblait flotter entre deux souffles. Elle ondulait doucement, comme si elle respirait, et sur sa surface, des symboles apparaissaient et disparaissaient, des spirales, des gouttes, des petites mains et des yeux fermés. Numa s'approcha. Il ne frappa pas, il ne poussa pas, il souffla doucement et la porte s'ouvrit. Derrière, pas de pièce, pas de couloir, un espace suspendu, un lieu qui n'existait que dans le moment où tu y entrais. Tu passas le seuil et tout devint plus lent. Les bruits s'éloignaient. Même ta propre respiration semblait flotter dans un coton tiède. Là, dans cet espace doux, un cercle de coussins t'attendait. Il semblait t'avoir attendu depuis toujours. Tu t'y installas sans réfléchir, et Numa se roula à côté de toi, comme un nuage qui retrouve sa forme d'origine. Ici, tout était fait pour rêver plus profondément encore. Tu n'avais plus besoin de voir, ni d'écouter. Tu pouvais être simplement. La lumière était faible, comme celle d'une lampe oubliée dans un grenier. Et pourtant, elle réchauffait tout. Même les pensées un peu tristes, même les coins oubliés de l'âme. Et alors, tu compris que tu n'étais pas arrivé quelque part. Tu étais revenu. Ici, dans ce lieu doux, tu avais déjà été. Peut-être dans un rêve d'autrefois, peut-être dans un souvenir que personne n'avait gardé, et maintenant, tu étais prêt à aller plus loin. Dans le calme profond de cette pièce sans mur, quelque chose se mit à vibrer. Pas fort, juste assez pour que ton cœur le remarque avant même ton oreille. Au-dessus de toi, le plafond, s'il y en avait un, commença à se déployer. Il n'était pas fait de pierre ni de bois. Il était fait de fils lumineux, des filles d'or pâle, d'argent doux, de cuivre rosé. Il s'entrelaçait lentement, comme si une main invisible tissait quelque chose juste pour toi. « Regarde » murmura Numa, la voix presque un souffle. Tu levais les yeux. Chaque fil semblait venir de loin, de très loin, peut-être même du fond de ton passé. Et ils se rejoignaient tous ici, au-dessus de toi, pour former une carte mouvante. Des images apparaissaient entre les fils. Un sentier que tu avais pris autrefois, un nom oublié que ton cœur reconnaissait, une peur que tu avais apaisée, un sourire offert sans raison. Le tissage racontait ton rêve intérieur, celui que tu portais sans le savoir. Pas un rêve à souhaiter, un rêve à reconnaître. Tu tendis la main. Un fil descendit, juste un. Tu le touchas. Et aussitôt, une chaleur douce se diffusa en toi, comme si quelqu'un venait de poser une couverture sur tes épaules. Ce fil, c'est la tendresse, dit Numa. Et celui-là, c'est la patience. Et celui qui brille un peu plus fort, c'est le pardon. Tu compris. Ce que tu voyais là-haut, ce n'était pas seulement ton rêve. C'était toi, en filigrane. Ta mémoire, ton silence, ta douceur, tes absences aussi. Et tout cela était beau. Numa te regardait avec ses yeux ronds et tranquilles. Il ne disait rien. Mais tu sentais, au creux de l'instant, qu'il était fier. Fier de t'avoir mené ici. Fier que tu sois resté jusqu'à ce point profond du rêve. Et au loin, le tissage continuait, doucement car les rêves ne se pressent jamais. Quand tu quittas la pièce au fil lumineux, le silence t'accompagna comme une amie fidèle.
Numa trottait à tes côtés, et même ses pas ne faisaient de plus de bruit. Peut-être que dans cette partie du rêve, le silence était roi. Devant vous s'ouvrit un chemin gris, perle, fait de sable fin et de cendres claires. Il s'étirait vers l'horizon, mais rien ne pressait. Ici, chaque pas était un battement de cœur au ralenti. « Où allons-nous? »« Là où tout se repose, » répondit Numa. Le sentier menait à une forêt étrange. Pas d'arbres, mais des colonnes de brume, droites et lentes, chacune portant au sommet une petite flamme bleue. Tu compris, sans qu'on te le dise, chaque colonne était un souvenir qu'on a laissé partir. Pas effacé, juste déposé, comme on pose un coquillage sur une étagère. Tu passas entre elles, et parfois une flamme frémissait à ton approche. Elle te montrait une scène floue, un dessin froissé, un nom qu'on avait cessé d'écrire, un visage dont le contour s'effaçait doucement. « Est-ce triste ?» demandas-tu. « Non, » répondit Numa. « C'est doux, c'est le lieu des choses qu'on n'a plus besoin de porter tout le temps. Elles sont là, si tu veux les retrouver. Mais elles ne t'alourdissent plus. Tu te sentis léger, comme si une partie de toi, celle qui avait toujours peur d'oublier, venait d'être rassurée. Tout ce que tu avais été, tout ce que tu avais laissé derrière toi, était ici. Gardé, avec tendresse. Et les flammes bleues veillaient comme 1000 petites lanternes de mémoire. Numa s'arrêta près de l'une d'elles, la plus haute. Il leva le museau, ferma les yeux un instant et chuchota. « Merci. » Tu ne sus à qui il parlait, mais tu sentis que ce merci t'appartenait un peu aussi. Et quand vous quittâtes la forêt de brume, tu ne te retournas pas. Parce que tu savais désormais, rien de ce que l'on aime vraiment ne disparaît. Il devient lumière douce, quelque part. Au sortir de la forêt des oublis doux, le monde du rêve changea encore une fois. Le sol se fit plus souple, presque vivant. À chaque pas, un frémissement. Comme si tu marchais sur un champ de respiration. Tu réalisas vite que tu ne marchais plus sur de la terre, mais sur des plumes. Des milliers, des millions. Petites, grandes, courbées ou droites, toutes d'un blanc très pâle avec des reflets de nacre. Elles formaient une mer silencieuse, et toi au milieu, tu étais comme une note de musique glissant sur un piano sans son. Numa se roulait dans les plumes, heureux comme un chat dans le soleil. Il riait, du moins, il faisait ce bruit qui ressemblait à un rire de nuages. « Qu'est-ce que c'est ici ?» demandas-tu. Il répondit sans se lever. « C'est le lieu où dorment les promesses qu'on a faites à soi-même. » Tu t'arrêtas. Une brise légère passait entre les plumes, et certaines se soulevaient, tournoyaient doucement dans l'air avant de revenir se poser. Des promesses? Oui, celles qu'on n'a pas oubliées, même si on ne les a jamais dites à voix haute. Tu écoutas. Le vent portait des mots très faibles, presque devinés. Un jour, j'apprendrai à jouer ce morceau. Je reviendrai à cet endroit. Je serai plus doux avec moi-même. Certaines plumes vibraient à ton passage. Elles te reconnaissaient, et même si tu ne te souvenais pas exactement d'elles, elles se souvenaient de toi. Numa s'assit à nouveau près de toi. Le vent tournait autour de vous comme une caresse. Tu n'as pas besoin de tout réaliser, juste de te rappeler ce que tu as rêvé d'être un jour, et alors, une plume plus grande que les autres s'envola. Elle flotta jusqu'à toi et se posa doucement sur ton épaule. Elle était tiède, elle sentait la craie, le pain grillé, et un matin où tu avais cru que tout était possible. Tu ne dis rien, mais ton cœur, lui, comprit tout. Les plumes se dissipèrent lentement, comme un soupir qui s'efface au réveil. Tu marchais maintenant sur un sol doux et froid, fait de neige légère, celle qui tombe sans bruit,
comme si le ciel voulait juste poser un voile sur le monde. La nuit autour de toi n'était plus noire, mais d'un bleu laiteux, un bleu de silence, de calme profond. Et puis tu la vis, une lanterne, seule posée dans la neige. Sa flamme était petite, presque timide, mais elle tenait bon. Numa s'approcha le premier. Il la regarda comme s'il la reconnaissait. Puis il se tourna vers toi. « C'est la lanterne de ton calme. Elle n'est jamais très grande, mais elle ne s'éteint jamais. » Tu t'agenouillas devant elle. La lumière était tiède. Elle éclairait tout juste le cercle de neige autour d'elle et dessinait ton ombre, douce et floue. Quand tu as peur, elle est là. Quand tu es triste, elle veille. Quand tu oublies qu'il y a de la lumière en toi, elle le rappelle, doucement, sans bruit. Tu tendis la main vers la lanterne, pas pour la toucher, pour la sentir, et ce que tu ressentis, c'était une paix ancienne, calme comme un après-midi de pluie, comme une chanson que quelqu'un fredonnait pour toi autrefois, même si tu ne t'en souviens pas tout à fait. Numa s'assit à côté. Il ne disait plus rien, mais sa respiration était lente, rythmée sur la tienne. Et là, dans cette neige sans froid, sous cette lumière sans ombre, tu compris. Tu n'avais rien à chercher, juste à être là. Parce que parfois, le rêve n'est pas une aventure, c'est un retour à la lumière en toi, même minuscule, même cachée. Et cette lumière, elle avait un nom, le tien. Le monde du rêve avait ralenti encore un peu, comme si tout, même les étoiles, retenaient son souffle. Tu sentais que quelque chose approchait, pas une fin, plutôt une transition, comme ce moment où la nuit hésite juste avant que l'aube ne vienne déposer ses couleurs. Numa trottait devant toi. Son pas était plus lent, comme s'il profitait de chaque instant, de chaque silence. Le sol changeait sous vos pieds. Il était fait maintenant de miroirs d'eau, pas profond, juste assez pour refléter le ciel. Mais ce n'était pas le ciel du monde, c'était le ciel de ton cœur. Dans ces reflets, tu ne voyais pas ton visage. Tu voyais des éclats de toi, des moments, des émotions, le courage d'un jour difficile, la douceur offerte sans qu'on te l'ait demandé, la fatigue que tu avais cachée pour rassurer quelqu'un. Tu marchais lentement et chaque pas sur les miroirs ne les brisait pas. Au contraire, il les illuminait. Numa s'arrêta soudain, il leva la tête et dans le silence total, vous entendîtes un bruit très doux, un battement d'ailes, lent, régulier, apaisant. Du ciel descendait quelque chose. Non pas une créature, pas vraiment. Un voile d'aube, un souffle de lumière nacrée qui s'enroulait autour de vous comme une brume chaude. « C'est le signe », dit Numa doucement. « Le signe de quoi ? Que le rêve s'apprête à revenir là d'où il vient. » Tu ne répondis pas. Tu n'étais pas triste. Tu n'étais pas pressé non plus. Tu étais prêt, mais tu voulais encore savourer ce dernier fragment, ce dernier battement, et alors Numa se colla contre toi. Il était tiède, léger, presque immatériel, et dans le silence du voile, tu entendis comme un murmure. Merci d'avoir rêvé jusqu'au bout. Là où les miroirs d'eau touchaient l'horizon, un sentier d'or pâle se dessinait à peine. Il ne brillait pas, il respirait, comme un fil de laine tiré d'un rêve. Numa avança sans se retourner. Toi aussi. Le chemin n'était pas triste, il était rond, comme une boucle qui se referme, non pour finir, mais pour revenir au calme. Autour de vous, le monde du rêve s'effaçait lentement, mais avec tendresse. Les collines s'inclinaient doucement, les lanternes baissaient leur lumière, les flammes bleues dans la forêt des oublis chantaient un dernier tintement. Tu ne disais rien, et pourtant, tu sentais que ton cœur parlait. À chaque pas, il disait merci. Le ciel au-dessus
se teintait de gris doux, pas celui de l'orage, mais celui du matin avant les couleurs. Le moment où la nuit rend les clés au jour, et alors, tu sentis quelque chose. Pas un vent, pas un courant, des ailes, pas les tiennes, celles du rêve. Elles t'entouraient, t'enveloppaient. Tu ne les voyais pas, mais tu savais qu'elles étaient là. Elles vont te porter, murmura Numa. Où? Là où tu dors vraiment, là où ton souffle fait bouger les draps, là où tu te réveilleras. Tu regardas une dernière fois autour de toi. Tout était encore là, mais plus flou, comme un souvenir qui accepte d'être souvenir. Numa se rapprocha, il posa son museau contre ton front. Un frôlement, un adieu, ou peut-être juste un à bientôt. Et alors, sans bruit, tu sentis ton corps devenir plus lourd, plus proche de ton oreiller, plus vrai. Les ailes invisibles battaient une dernière fois, et le monde du rêve se replia comme une page qu'on tourne très doucement. Tu flottais, ni dans le ciel, ni sur la terre. Quelque part entre deux souffles, le rêve te laissait doucement revenir, comme on ramène une barque vers la rive, sans hâte, sans secousse. Autour de toi, le monde s'effaçait à petits pas. Les plumes, les flammes bleues, les miroirs d'eau, tout devenait souvenir, mais un souvenir vivant, posé là, juste derrière les paupières. Tu sentais ton corps, pas d'un coup, par touche. Un doigt replié, un genou tiède sous une couverture, le poids tranquille de ta tête sur l'oreiller. Et au milieu de cette lente réapparition, il y avait encore quelque chose de doux, de présent. C'était Numa. Il n'était plus visible, mais il était là. Tu le sentais dans la chaleur sur ton front, dans le silence autour de toi, dans le souffle calme qui habitait la pièce. Numa n'avait pas vraiment disparu. Il s'était glissé dans la lumière du matin, dans le battement doux de ton cœur encore entre les mondes. Et toi, tu ne savais pas encore si tu rêvais encore ou si tu te réveillais déjà. Mais ce que tu savais, au plus profond de toi, c'était cela. Tu avais été porté par une nuit faite de nuages, de souvenirs, de douceur. Et au moment précis où tes paupières frémirent, où ton souffle s'accorda à celui du monde réel, tu souris, sans raison, ou peut-être avec toutes les raisons du monde. Le matin n'était pas encore là, mais la nuit commençait à reculer, pas à pas, comme une marée douce. Dans ta chambre, tout était calme. Les ombres familières, le léger souffle du rideau qui remue, le craquement discret du bois sous la chaleur. Et pourtant, quelque chose avait changé. Toi, pas visiblement, mais à l'intérieur, il y avait une lumière douce, comme une lanterne oubliée au fond de soi. Tu ne t'en souvenais pas encore, mais ton cœur, lui, savait. Il battait plus rondement. Il baignait encore dans un écho de rêve. Et dans ce rêve, quelque chose était resté. Une empreinte, pas une marque, une présence discrète, un peu comme du sable au fond d'une poche ou le parfum d'un feu de bois sur une écharpe. Dans ton esprit, des images flottaient, une prairie qui chuchote, des plumes qui chantent, un petit mouton de nuages qui regarde sans parler. Et même si tu ne pouvais pas mettre de mots, tu sentais la trace. Tu avais été quelque part, loin et très proche à la fois. Et quelque chose en toi s'était réaccordé, comme une corde qu'on retend doucement. Sous la couverture, ta main bougea légèrement, comme pour chercher, pas quelqu'un, juste ce souvenir chaud, ce contact invisible. Et il était là, toujours, car Numa ne t'avait pas quitté. Il n'était pas un rêve, il était un porteur de calme, et son passage resterait en toi, comme une berceuse qu'on n'oublie jamais tout à fait. Même éveillé, même plus tard, le ciel dehors changeait peu à peu.
Un bleu plus clair s'installait, comme une page neuve qu'on n'écrit pas encore. Tu n'étais pas encore tout à fait réveillé, mais plus tout à fait dans le rêve non plus. Tu flottais entre deux mondes, et dans cet entre-deux, il n'y avait ni mots ni gestes, seulement un silence plein. Les rideaux frémissaient au rythme d'une brise discrète. Elle n'entrait pas vraiment, elle caressait, et si tu avais pu écouter très attentivement, tu aurais entendu le murmure de Numa, encore là, posé tout contre ton souffle. Il ne disait rien de plus, il n'en avait pas besoin, son travail était fait. Le rêve avait été porté, livré doucement et déposé au plus calme de ton sommeil. Mais lui, il restait encore un peu, juste assez pour veiller sur ton passage, pour que le réveil soit doux, pour que le souvenir ne se déchire pas trop vite. Dans la lumière pâle, ta peau sentait encore le coton chaud, le parfum du songe, un peu de vanille, une touche d'air de montagne et ce sentiment qu'on ne peut nommer, mais qui ressemble à une tendresse qui reste. Tu t'étiras à peine comme un soupir enroulé sur lui-même, et ton cœur, paisible, souffla sans mots. Merci. Merci à cette nuit, à ce rêve, à ce petit mouton de nuages qui t'avait guidé sans bruit. Et quelque part, là-haut, sur une mer faite de ciel, un vieux berger souriait. Le rêve s'était effacé, mais il n'avait pas disparu. Il s'était tissé en toi, dans ces endroits que seul le silence connaît. Tu ouvris doucement les yeux, pas d'un coup, comme une fenêtre qu'on entr'ouvre au matin pour laisser l'air tiède entrer sans bousculer. La chambre était calme, presque identique. Mais toi, tu savais, quelque chose avait changé. Tu restas allongé quelques instants, les yeux ouverts, mais encore tournés vers l'intérieur. Les images flottaient, un sentier de plumes, un arbre qui murmure, un regard rond et lumineux dans une brume tiède. Et sans que tu comprennes pourquoi, tu souris. Pas un grand sourire. Un petit, doux, discret, qui restait accroché au coin de ton âme. Tu posas un pied sur le sol. Le bois était frais, mais tu ne frissonnas pas. Tu te levas, et chaque geste semblait plus lent, comme si ton corps voulait encore respecter la paix du songe. Sur la table de nuit, rien n'avait bougé. Et pourtant, tu crus voir un instant. Une trace ronde, comme si quelque chose de léger, ou quelqu'un, s'était posé là. Juste un moment. Numa, tu clignas des yeux. Rien. Mais l'idée seule te réchauffa. Il n'était pas parti. Il s'était fondu dans le matin, comme un soupir heureux. Tu ouvris la fenêtre. L'air du dehors entra en silence, portant avec lui une odeur de jour neuf. Et, peut-être, le tout dernier fil du rêve. Tu respirais lentement. Tu n'avais pas peur que le rêve s'en aille, parce qu'il avait laissé en toi quelque chose qui ne s'efface pas. Sur ta table de nuit, un simple objet. Un verre, à moitié rempli d'eau, posé là depuis la veille. Tu ne l'avais pas touché. Mais maintenant, tu le regardais autrement. La lumière du matin s'y reflétait, et dans cette clarté tremblante, il te sembla voir une ondulation, comme si l'eau se souvenait elle aussi du rêve. Tu approchas le visage, très lentement. Le verre ne bougea pas, mais un frisson monta dans l'air, et alors tu entendis quelque chose. Pas un mot, pas un bruit, un murmure intérieur, profond, doux, lointain, comme si la brume elle-même chuchotait. Et tu compris, ce n'était pas un message, c'était une présence. Numa, encore là, non pas sous forme de mouton nuage, mais sous forme de calme, infiltré dans chaque chose autour de toi, dans la façon dont la lumière glissait sur le mur, dans le pli du drap resté sur ton lit, dans l'odeur familière du matin chez toi. Le rêve n'était plus un monde lointain, il était venu avec toi, et le verre d'eau en était la preuve. Un petit miroir tranquille
qui contenait encore un écho du ciel nocturne, des ailes invisibles et d'un nom inscrit sur un carnet d'argent, là-haut, chez Ibo. Tu ne bus pas l'eau tout de suite. Tu la regardas encore un moment, comme on regarde un ami avant de lui dire à bientôt. Et dans cette retenue douce, tu sentis que quelque chose veillait. Toujours, tu marchais dans ta chambre, lentement, comme si chaque pas pouvait déranger quelque chose de précieux. Tout semblait à sa place. Les objets familiers, la lumière sur le parquet, le tic-tac lointain d'une horloge dans une autre pièce. Mais en toi, une paix nouvelle s'était installée. Pas spectaculaire, pas éclatante, juste, solide, comme un coussin bien rangé sur lequel on peut toujours revenir s'asseoir. Tu passas la main sur ton bureau, la surface tiède, et là, tu vis quelque chose que tu n'avais pas remarqué avant. Un fil blanc, très fin, presque invisible, posé en courbe, comme abandonné par le vent. Tu le pris entre deux doigts. Il était doux, vaporeux, et il brillait légèrement, comme s'il avait été tissé d'une lumière qui n'appartenait pas à ce monde. Tu n'avais pas besoin de demander. Tu savais. Numa, il t'avait laissé un fil, un lien, une preuve discrète que le rêve avait été réel, qu'il pouvait revenir, et qu'en toi, il avait trouvé un abri. Tu le posas dans un petit tiroir, pas pour le cacher, pour le garder, comme un secret chaud, un souffle de nuit, et alors que tu te redressais, une sensation t'envahit, comme si quelqu'un venait de te regarder avec douceur, sans être vu. Tu souris, et dans ce sourire, il y avait tout. Le rêve, le matin, et ce petit mouton de nuages qui, peut-être déjà, retrouvait le ciel. Très loin, bien au-dessus des toits et des nuages du matin, le ciel gardait encore un peu de nuit. Un bleu profond, piqué d'or pâle, où quelque chose se mouvait doucement. C'était Ibo, le vieux berger aux yeux d'étoiles, assis sur son rocher de vent, observait le monde en bas, son grand carnet posé sur les genoux. Il tournait une page. Doucement, et sur le papier d'argent, il glissait le doigt le long d'un nom. Le tien. Un sourire léger dansait sur ses lèvres. Ni fier, ni surpris. Juste heureux. Il savait. Numa était en route. Déjà. Il remontait par les courants invisibles, le pelage traversé de reflets doux, encore tièdes du rêve qu'il avait porté. Quand il arriva, Ibo l'attendait. Il ne dit rien. Il n'en eut pas besoin. Numa s'approcha et, sans un mot, posa doucement la tête contre le genou du berger. Dans son pelage, il restait une trace, une chaleur, un parfum de sommeil humain et une toute petite lumière, celle de ton cœur, encore brillant d'avoir rêvé jusqu'au bout. Ibo posa la main sur la tête de Numa. Et dans ce geste, il y avait le monde entier, la gratitude, le repos et l'éternelle tendresse des choses bien accomplies. « Tu as bien voyagé, » dit-il enfin. « Oui, » répondit Numa en pensée. Il a bien rêvé. Ils restèrent là, sans bruit, pendant que le ciel, lentement, préparait la nuit suivante. Et dans le carnet, d'autres noms scintillaient déjà. Mais pour un instant encore, tout pouvait attendre. Autour de la bergerie céleste, le ciel s'étendait comme un vaste tapis de soie. Rien ne pressait. Le temps ici n'avançait pas. Il se berçait. Numa s'était roulé dans un coin de nuages, près de la barrière faite de lumière tressée. Il dormait. Pas comme un mouton. Comme un rêve lui-même enroulé sur lui-même. Sa laine palpitait doucement. De temps à autre, une lueur douce traversait ses boucles, comme un souvenir de ton rêve qui revenait le visiter en silence. Ibo, lui, écrivait. Sa plume glissait sans bruit sur les pages du carnet, traçant des lignes invisibles, des notes pour la prochaine fois. Mais parfois, il levait les yeux.
Il regardait la terre, tout en bas, et ses yeux pétillaient de cette tendresse ancienne que seuls les très vieux savent offrir. Il savait que tout n'avait pas besoin d'être grand ou spectaculaire. Parfois, un rêve doux, un seul, pouvait changer le jour d'un enfant, lui offrir du calme, de la lumière, ou simplement une respiration plus paisible. Autour de lui, les autres moutons nuages dormaient aussi. Certains avaient encore des traces de rêve sur leur dos, une odeur de chocolat chaud, des éclats de rire d'enfants, des bribes de chansons inventées. Ils étaient rentrés de leur voyage, et maintenant, ils reposaient leurs ailes invisibles. Ibo sourit. Le monde tournait, les nuits passaient, les rêves venaient. Et tant que ces moutons seraient là, tant qu'un enfant, quelque part, aurait besoin d'un souffle de paix, la bergerie des nuages veillerait. En silence, en douceur, toujours. Le sommeil de Numa n'était pas profond, mais paisible. Il flottait entre deux souffles comme les feuilles d'un arbre qui dort encore. Parfois, son pelage frémissait doucement, pas à cause du froid, à cause des images qui remontaient lentement comme des bulles depuis le fond d'un lac tranquille. Dans ses boucles encore tièdes, le rêve de la nuit précédente s'était inscrit. Pas tout, juste des touches, un regard d'enfant, un soupir détendu, une île volante où les collines chantaient bas. Et aussi, le goût de confiance. Ce goût qu'ont les rêves qu'on reçoit sans méfiance, les rêves qu'on accueille comme une couverture chaude. Ceux-là laissent une empreinte plus douce qui colle aux nuages comme le miel au bout des doigts. Ibo s'était approché, sans bruit. Ses pas ne faisaient jamais de son. Même le vent se taisait quand il marchait. Il s'agenouilla près de Numa et, très doucement, il effleura la laine du petit rêveur. De ses doigts sages, il reçut les images. Pas pour les voler, pas pour les garder, juste pour les lire à l'envers du silence. Il vit ce que Numa avait vu, le regard encore endormi, les pas lents dans les sentiers de brume, le reflet d'un lac qui parlait, et il hocha la tête. « Tu as bien porté, » dit-il. Numa, sans ouvrir les yeux, soupira de contentement. Un soupir léger qui monta comme une bulle et éclata en une étoile minuscule. Là-haut, le jour terrestre avançait. Mais ici, dans le royaume du sommeil, on gardait trace de chaque rêve livré. Et le pelage de Numa, encore un peu lumineux, témoignait de cette nuit-là. Celle où toi, tu avais rêvé vrai. Plus loin, derrière la colline aux oreillers, se cachait un lieu que peu de moutons nuages connaissaient. Un lieu ancien, silencieux comme le tout début du monde. C'était la fontaine des premiers rêves. Un bassin clair, posé au creux d'un nuage gris-perle, entouré de pierres couvertes de symboles. Pas des lettres, des formes. Comme si les rêves avaient, eux aussi, leur propre alphabet. Ibo y menait parfois les plus jeunes. Pas pour leur apprendre, pour leur rappeler, ce matin-là. Tandis que Numa se relevait lentement de sa sieste, le vieux berger lui fit signe. Ils ne dirent rien. Ils marchèrent en silence, leurs pas enfoncés dans le sol vaporeux. Quand ils arrivèrent, la lumière était douce, filtrée par des voiles de brume. « Regarde », dit Ibo simplement. Numa s'approcha du bord. L'eau était immobile, pas un frémissement. Et pourtant, à sa surface, des images, pas des souvenirs, pas encore, des fragments de rêves à venir, des morceaux d'enfants pas encore endormis, des soupirs pas encore nés, des silences en attente. C'était là que naissaient les premiers rêves, avant qu'ils ne soient choisis, portés, déposés. Ibo plongea la main dans l'eau. Elle ne fit pas de vagues, mais un cercle de lumière s'ouvrit. Et dans ce cercle, une image flotta. Toi, endormi.
ton souffle régulier, ta main posée près de ton oreiller, ton front encore tiède du passage de Numa. « Il a bien reçu, » dit Ibo. « Et moi, j'ai bien appris, » répondit Numa. Ils restèrent là encore un moment, à regarder les reflets du monde d'en bas. Ce monde fait de pensées, de peur, de joie, de fatigue. Ce monde que les moutons nuages visitaient chaque nuit, sans bruit, sans trace. Et dans le silence tiède de la fontaine, le prochain rêve commençait déjà à frémir. De retour à la bergerie, Ibo ouvrit un grand coffret posé contre un mur de brume. À l'intérieur, des carnets de vent. Chacun était différent. Reliure souple, pages translucides, ils ne contenaient pas de mots. Mais chaque fois qu'on les ouvrait, une histoire silencieuse s'élevait comme un parfum trop ancien pour avoir un nom. C'étaient les récits des nuits passées, des voyages de ces moutons, des rêves livrés et reçus. Ibo en prit un, celui de Numa, tout neuf. Il l'ouvrit. Rien ne s'écrivit à l'encre. Mais l'air autour de lui se réchauffa, une odeur de mousse et de lait chaud s'éleva et une forme se dessina. Ton rêve, suspendu, calme, entouré de lueurs douces. Numa s'approcha, il regardait avec respect. C'était son premier carnet. « Tu vois, » dit Ibo, « ce n'est pas toi qu'on célèbre ici, c'est le rêve que tu as porté, et le cœur qui l'a reçu. » Les pages du carnet tournèrent toutes seules, chacune exhalait un souffle. Un pas dans la plaine au murmure, une lumière tombée d'un arbre inversé, un éclat de rire dans une chambre obscure. Tout s'y était, pas dans l'ordre, pas comme une histoire, mais comme un murmure complet, celui d'une nuit réussie. « Que va-t-il en faire maintenant ?» demanda Numa, pensif. Il ne s'en souviendra peut-être pas avec des mots. Mais son cœur s'en souviendra, à chaque fois qu'il aura besoin de calme, sans savoir pourquoi. Ibo referma le carnet. Le vent l'emporta vers une étagère que personne ne pouvait nommer, où seuls les souffles avaient le droit de lire. Et Numa, pour la première fois, comprit qu'il avait fait plus que rêver. Il avait aidé quelqu'un à rêver mieux. Et cela était une forme de lumière que rien n'efface. La nuit tombait à nouveau, doucement, sans bruit, comme une écharpe qu'on déroule sur les épaules du monde. À la bergerie céleste, c'était le moment du repos partagé, pas pour dormir, mais pour se souvenir ensemble. Les moutons nuages s'étaient rassemblés sur une large terrasse de lumière, faite de pierres flottantes et de coussins moelleux. Au centre, une grande table basse, mais pas de mets, pas de verre. Ce festin-là était fait de lueurs, de petites étoiles discrètes récoltées lors des voyages. Elles ne brillaient pas comme celles du ciel. Elles palpitaient comme si chacune contenait un souffle, un rire ou un battement de cœur apaisé. « Celle-ci, » dit un mouton ancien, je l'ai reçue d'un enfant qui rêvait de voler et qui, cette nuit-là, avait osé sauter de la balançoire sans peur. Et celle-là, murmura un autre, vient d'une larme silencieuse, séchée par un rêve de forêt tiède. Numa, encore un peu timide, montra la sienne. Elle était très petite, presque invisible. « Je ne sais pas d'où elle vient exactement, » dit-il. « C'est souvent comme ça, » répondit un voisin en souriant. « Les plus belles lumières ne disent pas leur nom. Elles restent, c'est tout. » Alors ils partagèrent. Pas des histoires, pas des souvenirs, des instants. Ils les déposèrent au centre et les étoiles discrètes s'élevèrent, lentement formant un cercle lumineux qui dansa un moment, puis s'effaça dans le ciel. Un souffle chaud parcourut la terrasse. Pas un vent, un remerciement, de là-bas, de toi et de tous les autres enfants endormis. Une fois le festin terminé, le silence s'installa.
Mais ce n'était pas un silence vide, c'était celui des choses pleines. Pleine nuit, pleine paix, pleine lumière retenue. Les moutons nuages retournaient un à leur recoin favori. Certains s'installaient sur des corniches d'air, d'autres dans des niches de brouillard où ils repliaient leurs ailes invisibles. Car oui, même s'ils n'en parlaient jamais, chaque mouton portait en lui une paire d'ailes. Pas pour voler, pour porter doucement les rêves. Et après chaque voyage, les ailes avaient besoin de repos. Numa, lui aussi, s'était allongé. Mais cette fois, il savait comment replier ses ailes. Il le fit lentement, comme on referme une couverture autour de soi. Ibo l'observait de loin. Il ne disait rien. Il n'en avait pas besoin. Le regard de Numa disait tout. Un peu de fierté, beaucoup de douceur et ce sentiment neuf, appartenir. Pas seulement à un lieu, à un cycle, une mission faite de silence, de brume et de chaleur. Dans son sommeil léger, Numa rêva, mais pas pour lui. Il rêva de toi, pas de ton visage, pas de ta chambre. Il rêva de ton cœur, de cette lumière douce qu'il avait vue grandir dans ton sommeil, et dans ce rêve-là, il souriait encore. Au matin du ciel, quand les premières lueurs effleurent les contours des nuages, Ibo se lève, toujours le premier, toujours sans bruit. Il marche jusqu'à un promontoire, là où le monde céleste touche presque le monde des hommes. Pas pour partir, pour regarder revenir. Car chaque nuit, des dizaines de moutons s'élancent et chaque matin, ils reviennent, portant en eux des fragments de rêves, des souvenirs d'émotions, des reflets de visages qu'ils ne reverront jamais. Le sentier du retour est invisible. Il se trace dans l'air par les pas répétés de ceux qui savent où aller. Ce matin-là, le sentier brillait un peu plus que d'habitude. Peut-être à cause de Numa. Il revenait encore et encore à sa nuit passée, revivant par touche ce qu'il avait vu, ce qu'il avait ressenti. Pas pour le retenir, pour l'honorer. Il savait que bientôt, un autre nom s'inscrirait sur la page d'argent, un autre enfant, un autre rêve. Mais ce qu'il avait porté cette nuit-là, celui qu'il avait déposé sur ton front, celui-là resterait avec lui. Dans sa laine, dans ses pas, dans ce fil invisible qui, à présent, le reliait à toi. Ibo regardait toujours le sentier. Il n'attendait rien, mais il était là, au cas où un mouton rentrerait plus lentement ou avec le besoin de raconter sans parler. Et Numa, du coin de l'étable, leva un instant les yeux. Il vit Ibo, il vit le sentier, et il comprit. On ne voyage jamais seul. Même dans les rêves, le ciel, quand il dort, garde tout. Pas avec des coffres ou des chaînes. Il garde avec le vent, avec la lumière, avec le silence entre deux étoiles. Et quand un mouton nuage revient de voyage, il laisse une trace. Pas une ligne, une sensation, un parfum très léger qui reste là-haut comme un soupir accroché à la brise. Ce matin-là, le ciel était parcouru de ces traces, des filaments dorés, des éclats de brume, des chemins invisibles que seuls ceux du sommeil peuvent le lire. Ibo les observait. Il les touchait parfois, du bout des doigts, et en les caressant, il entendait des fragments. Un rire, un frisson, une larme séchée par un mot doux. Chacun de ces éclats était une preuve, pas que le rêve avait existé, mais qu'il avait touché. Et parmi ces traces, une brillait plus longtemps, pas plus fort, mais plus doucement. C'était celle de Numa, sa première, sa vraie. Elle dessinait une spirale tranquille, comme une plume qui tourne lentement dans l'air avant de se poser là où il fait bon dormir. Il a bien trouvé son chemin, murmura Ibo. À côté de lui, d'autres moutons observaient aussi. Ils ne parlaient pas, mais leur regard suivait cette lumière comme on suit un souvenir qu'on aime.
Et quelque part, loin en bas, sur terre, un enfant s'éveillait. Peut-être toi, peut-être quelqu'un d'autre. Mais dans l'air du matin, quelque chose flottait encore, le reflet d'un rêve réussi, posé sur le monde comme une aile refermée. Il y a des fils qu'on ne voit pas parce qu'ils sont trop fins, parce qu'ils sont faits d'autre chose, de souffle, de silence, de rêve. Un de ses fils reliait maintenant Numa à toi. Lui ne le tenait pas, toi non plus, mais il était là. Ibo le voyait. Il l'avait vu apparaître juste après le retour, quand Numa s'était endormi avec un soupir si profond qu'il avait fait vibrer une étoile voisine. Ce fil ne tirait pas. Il accompagnait. Il vibrait doucement quand tu souriais. Il s'apaisait quand tu dormais. Et parfois, quand tu regardais la fenêtre sans raison, c'était lui. Numa ne comprenait pas encore tout, mais il le sentait, au creux de sa laine, dans le rythme de sa marche, dans le calme qu'il portait maintenant en lui. Il savait qu'il ne rêverait plus jamais comme avant, parce qu'il avait appris, non pas à porter des rêves, mais à les écouter. Et ce fil entre vous deux, c'était la preuve que parfois, un rêve ne s'efface pas au matin. Il reste. Il se glisse dans les gestes, dans la voix, dans les silences partagés. Ibo enroula doucement ce fil autour de son doigt. Juste un instant, puis il le relâcha. Qu'il le garde, dit-il en souriant. Il ne saura peut-être jamais ce que c'est, mais il saura que quelque chose en lui a été touché par une nuit particulière. Et dans le ciel, ce fil brillait à peine, mais il brillait encore. Ce soir-là, Ibo s'assit à nouveau avec son carnet d'argent, le même qui, quelque temps auparavant, avait accueilli ton nom, inscrit doucement comme une promesse. La page était encore tiède, même si des jours étaient passés, comme si le rêve que tu avais reçu continuait à rayonner en silence. Numa se tenait tout près. Il avait grandi, pas en taille, mais dans le regard. Sa laine avait pris un éclat plus profond, une douceur plus posée. Il regardait la page. Il ne savait pas lire les mots d'Ibo, mais il lisait les silences entre eux. « Tu sais, » dit Ibo, « le plus beau dans ce que tu as fait, c'est que personne ne saura jamais, sauf toi et lui. » Il ferma doucement le carnet, pas avec un claquement, avec un geste de gratitude. Puis il posa la main sur Numa. D'autres noms viendront, d'autres rêves, mais celui-ci reste. Numa ferma les yeux. Il revoyait ton visage, ton souffle endormi, la lumière douce sur ton front. Il ne se souvenait pas des mots, mais du calme. Et ce calme-là, il l'avait gardé. Il l'avait tissé dans sa laine, et maintenant, il en faisait don au silence. Ibo se leva. Il rangea le carnet. Et sans un mot de plus, il se tourna vers l'horizon. La nuit approchait. Et dans son sac de vent, les pages vierges attendaient déjà les prochains noms à rêver. Le crépuscule s'installait doucement au bord du ciel, comme une couverture qu'on tire sur des épaules fatiguées. Dans la bergerie céleste, une lumière plus vive s'alluma. Pas une lampe, une page. Le carnet d'Ibo s'était rouvert de lui-même. Et sur la nouvelle feuille, un autre nom venait d'apparaître. Une écriture ronde, tremblante, faite de lumière et de soupirs. Numa s'approcha. Il le regarda longuement. Il ne connaissait pas ce nom, mais il savait déjà une chose. Ce cœur-là, quelque part sur terre, allait bientôt rêver. « Tu veux y aller ?» demanda Ibo doucement. Numa hésita. Puis il sourit. Pas par orgueil, par tendresse. Il ne savait pas encore ce qu'il trouverait, mais il savait comment porter un rêve maintenant, avec patience, avec silence, avec chaleur. Il se pencha et, d'un mouvement souple, il s'enroula dans sa propre brume. Ses ailes invisibles frémirent à peine.
Ibo lui tendit une écharpe de vent. « N'oublie pas, le rêve, ce n'est pas ce que tu apportes. C'est ce qui se crée entre toi et lui. » Numa hocha la tête. Puis il sauta, lentement comme une feuille dans un air tiède. Et déjà, le ciel ouvrait son passage, les nuages se taisaient, et le monde d'en bas préparait une nouvelle nuit. Mais dans ce ciel, une trace restait, celle du rêve que tu avais reçu. Elle ne s'effaçait pas, elle devenait fondation pour d'autres lumières. Sur terre, la nuit tombait aussi. Mais pour toi, elle n'était plus la même. Depuis ce rêve, quelque chose en toi avait changé. Rien d'immense, juste une douceur plus profonde. Tu souriais plus souvent, même sans raison. Tu dormais mieux, comme si ton oreiller gardait en secret la trace d'un nuage qui s'y était posé. Et parfois, au moment de fermer les yeux, tu sentais une présence, pas près de toi, en toi, comme un petit vent chaud qui apaisait les pensées. Tu ne pensais plus à Numa, pas vraiment. Mais dans tes gestes, dans ta façon de regarder la pluie ou d'écouter un silence, il y avait un écho, un fil ténu, posé là dans ton cœur. Le matin, tu te réveillais plus lentement, comme si tu ne voulais pas quitter tout à fait le rêve. Et certains soirs, quand la lumière devenait dorée et que les ombres s'allongeaient doucement, tu regardais vers la fenêtre. Et dans le ciel, tu ne voyais rien de spécial, mais tu sentais, quelque part là-haut, quelque chose veillait. Quelqu'un te connaissait même sans jamais t'avoir parlé. Et ce savoir calme, ce soupçon de lumière, c'était devenu ton trésor secret, un rêve vécu, déposé un soir par un mouton de nuages, et qui, depuis, ne t'avait jamais vraiment quitté. Le ciel, cette nuit-là, était plus clair que d'habitude. Pas à cause des étoiles, à cause du calme. Un calme profond, posé sur le monde comme une plume. Et dans ce calme, quelque chose circulait encore. Une promesse. Pas dite, pas écrite, juste ressentie. Ibo était assis sur son banc de brume. Le carnet à ses côtés restait fermé pour ce soir. Les moutons reposaient. Le ciel respirait lentement. Et toi, en bas, endormi, tu faisais peut-être un autre rêve. Pas aussi long, pas aussi lumineux. Mais dans ce rêve, parmi les formes floues et les souvenirs réinventés, il y avait parfois une silhouette. Floue, ronde, blanche. Un mouton, ou une idée, ou un souffle. Et dans ce souffle, quelque chose disait « Je reviens peut-être. Un jour. Une nuit. Quand tu en auras besoin. » Pas parce que tu l'appelleras, mais parce que certains rêves savent t'écouter en silence. Et là, dans la chaleur de ta couverture, dans la nuit tranquille de ton sommeil, quelque chose vibrait doucement. Une lumière, un fil, un souvenir de laine et de ciel. Et Numa, quelque part là-haut, était déjà prêt. Pas pressé, mais prêt. Il ne restait plus que quelques souffles à la nuit. Le matin allait bientôt reprendre ses couleurs, ses bruits, ses courses. Mais avant cela, dans un ciel encore à moitié endormi, Numa avançait, pas pour livrer un rêve, pas cette fois, juste pour marcher un peu sur les fils invisibles qu'il avait laissés. Comme on revient sur un sentier qu'on a aimé, chaque pas dans l'air portait un souvenir léger, un reflet de ton sourire, le battement d'un souffle calme, la trace d'un rêve qui avait fait du bien. Il passa devant les lanternes suspendues où d'autres noms brillaient doucement. Il les regarda, mais ne s'arrêta pas. Il n'était plus un mouton nuage inexpérimenté. Il était un porteur de douceur, un gardien de sommeil, un ami discret que tu ne verrais plus, mais que tu porterais toujours un peu en toi. Ibo l'attendait, comme chaque fin de nuit. Il ne dit rien. Il ouvrit simplement ses bras, et Numa s'y blottit. « Tu sais, » dit Ibo, « il reviendra te chercher, pas parce qu'il t'a reconnu,
mais parce que son cœur, sans le savoir, sait déjà te rêver. Et là, dans les bras du vieux berger, entouré du silence des nuages et des lumières encore endormies, Numa ferma les yeux. Pas pour dormir, pour rester là, au bord de tout, dans cet endroit suspendu où les rêves finissent et d'autres commencent. Merci d'avoir suivi Numa, le petit mouton de nuages, dans son tout premier voyage. Et merci à toi d'avoir ouvert ton cœur au calme, à la brume, à la douceur. Peut-être ne te souviendras-tu pas de chaque image, de chaque mot, de chaque pas, mais ton cœur, lui, a gardé quelque chose. Une trace tiède, un fil tranquille, un soupir lumineux. Et peut-être, une nuit prochaine, quand le sommeil tardera, quand le silence semblera trop vaste, tu sentiras à nouveau ce souffle léger, cette présence douce. Numa. Il reviendra peut-être, sans bruit, sans avertir, juste pour poser sur ton front un rêve tiède et veiller sur toi jusqu'à l'aube. Si cette histoire t'a apaisé, si elle t'a réchauffé, n'hésite pas à revenir. D'autres voyages t'attendent, toujours tranquilles, toujours pleins de lumière. Bonne nuit et que tes rêves soient doux comme des moutons qui marchent dans le ciel.